Dinner batay malakya जों tabuk ani childhood friend sarai phangsini dol bini kaila bari tini जों tabuk ani message bai thana nai tongo bini oro gurungi tongna ani channel baksan oro phongnai hambai जों tabuk nokhori tongo scooty bai thangsinai ani message bai pai ko जों tabuk chindol ni bagai gift namoni ang tabuk nadrup tabuk nokhonai dokanni bong oro phai sok pakesung norok nai tongni okhai bongni first gate belai nai thoke snamjak side bo yagra debra buskini tongo okhai second gate tabuk habnai gate tongdi kerenggai an chelo baksa naigena ko botam khaitong yang khai maisa mani room ulo phuna gano habi nai ne botam khaitong tawa asungui bo ei ko asungja tawo nai khaborong no yang bora asungai tong ho bang mano abo khabongi nok iko manja khata ka asungja ko khai dong no dong simen ngi dong ani mises bongno gift tong tabo ei sing asiba rimi ya kintu sing asiba tar di sing sunakina di ulta kisan atin bar doi thandi kisan abuk sang bo bai hinsing nai malai nai toi bai bo akai mawa sing sile bo ani dol liya debra babai khai bas laijak tabuk line mai sana ni hinei borok jamung lai tongkha ayang bisingo tai hammaya ko ang hammaya permission kri ko awon bagai borok jam yang bo line no bas jak tabuk yang khai to yelina mani jaga fiaba hialina ya chindol to agin salaijak ba hiali sara se makhane hinei ayang borok kuplung jak phatarabo oke ayong sini dol ni bufa gaya oke ayong broi tabuk sesai bidro oke bisingo ko kosaya ko boke tabuk bazar laijak kho tabuk ma habia ko jeng ikon are yang laijak tongo tol kobang ma laino bo yang mahabka ani mises ani brother ani childhood friend sindo to mahabka ai je borok bang mane busuk yoro om hayang lai tongkha himni thong ke catering ni borok no mission aye no boxing lai borok no bo oke muirok toni o borok tebilo baltingo oder por muirok toni jak ayang khai songmani nai tongni papor yok lai tongo ayang khai mai songlai tongo ayang khai buduk lai tongo budok raidi doke dail dok tongkro samani kok saimalia borok bai borok bo paile hele ngai tongma ba kok sungmalia dokno abuk sarai jang mai sanani kok mairang ro bagai tongo borok tabuk borok nugui mangkhana iko belai no kepal kaham hinganai karon samani himba ang mai chamani asumani doro no ayong bai ayong buribu borobu masuk laijak maisa laijak ang maisa nan jengkha obokai sakhai thoka promoso sep gudok bo thoka no dail bo thoka abuk tongo phantok ration abuk mangso rok tongkho sopaya kho obo bo sai nai ne ang obokai ani login asukjak tini jerai phansini dol
Oke, oke ani Mrs. Bong sai tongo. Bini ke mui rok se pai ting kha sawoi thojang man dare. Oke. Mormori chumja ke pi se. Oke pasajak. Biai ke asung ya go mai janani. Bisi bisi saisung mai chai tong siu. Biai ke ang phataro en skai tongo bini dol rong no bo. Borok rong no bo. Hai na hai an channel be boksa gerong rong nai tong di. Thang puro bo isasa kono kono norong no video kai hambai jotono channel no chobon dai nai tong man bagai. Joto ani YouTuber sono ba hambai ano chobon bagai. Ai tak fu rong no bo. Lai na hambai da siang puro an dol rong no bo. Finally phai sok pai ke wahan antar sai nai nai. Sudah thoka thogya. Mangso bo thoka. Oke muri gondo. Obo basajak. Obo belain thoka. Hai na hai ang mai sei pe kha tabung no thana boi no khorjak to phuno phia kaisi kok sanani bagai muchung man bagai ani bukhane hoite no chini yang ni no mama no thaisa sini kok sing ne le no bo phaiman ba ro kai le pandawo mui ro busuke thoka thogya bono no singi na sinai chin parani borong no ke mama kai le bari phaimani bahaima tongkha sai khana dagadi Kalibari family on a Kamka, it's a great party. I just laid it. So nice, so amazing party. ge bongni decoration ni bepare kisa sai khana ri Decoration bone Kamka, Sini, Dumashana ni local no. They are just decorating from Dumashara. Our local people, they are just decorating. It's so amazing, so nice, so stunning. ke mai bagai sarmani je khabaksa team bongni mai mui busuk jarati thoka gudok rok mangso rok tai tongo poder porcha khita khirok bongni bom hengkha Thoka onek item kabang tongo Udogrok, Sinipura, Tripura traditional play, onek thoka, it's stunning, it's so tasty, it's out of the world, so nice, so tasty. ke belai na hambai ma mano kokthai thai singman bagai ai bongni lighting rok tabuk setai bo pi sawo horong rung ruk tai bong nai thorong norok bo nai tongni bong bo gate Kadang lama gitu setelah Apa nih? Ngay. Dah sebelum tu dulu dah kaya. Company, company, bawa company. Hati kita naran nanti kena hati dulu nanti bakal. Awak dia. बाजूका चलाएगा बाजूका पबजी में बाजूका है वो हेलीकॉप्टर के में अब मैं हो मारूंगा Tam sao boleh ke tam rasa? Kamu kamu style lah cakap na? Kamu sok naik di mana? PBR ruk ja